Dumelang ke a dumedisa. Ya dumedisang kwa lona wa ka mehla ke Makatollo wa kgoro dikatuwe, Makatollo wa topo tse tshweu tse le tsa mangope. Taolo e supa kopano ya motho le modimo wa hae, Makatollo ke ne ka go batho. Thotlo. Makatollo teng bana beso Residencia Nene Build Sebenzile Street, Plus Station sa terene ke Zone 6 Extension 2. Zone 6 Sebokeng se ka hara Valley, Valley ka hara Vereeniging e ka hara Johannesburg. Dinomoro 068 213 43 74. Bana beso, topic ya rona ya today ke batla re bue ka dintho tse re tlamehang hore re di lebelle kapo re di ele hloko ha re etsa mesebetsi ya badimo. Dintho tseo re tlamehang re di ele hloko ha re etsa mesebetsi ya badimo, hore mesebetsi ya rona ya badimo e tsebe ho finyella sedimong. E re ke re pele ke ya moo, ke na le taba mona e ke batlang ho lefa yona. Mona ke batla ho bua le motho ya re ngwana o llela leseko, ntate wa ngwana le yena ha tsebe leseko la hae, kapo dintho tsa hae di hana ho kopana ka lebaka la leseko. Dintho di kopana, wa tshwara dintho di a tlohella, wa tshwara dintho di a tlohella. Jwale ho motho wa jwalo a tamela ho Makatolle, ho na le ntho e ke e tshwereng, ke ntho e tlo felang, ha se ntho e ke dulang ke na le yona, e tlo fela bana beso. Jwale ya e hlokang a tamele, ngwana wa lla fela ha o tsebe o llelang taba ke ena. Ha ke no e bitsa ka lebitso phoofolo ya teng, ke ena mona ke e tshwere, ho ba e tsebang ke ena mona ke e tshwere, le tla itjhebela yona. Jwale pele fela etsa hore kopane le Makatolle a tlo lokisa taba tsa maseko ho wena, dintho di kgone ho qaqa, bophelo bo kganye, bophelo bo kgone ho ya pele, dintho di kopana. Ha re kene tabeng ya rona letsatsi la kajeno Makatolle, 068 213 43 74, ska lebala ho subscriber mono, o tike tampo, o bo so etsa o share o bontsha batho ba bang hape hona mono. Ho na le dintho tse re tlamehang bana beso re di hlokomele haholo jwang ha re etsa mesebetsi, hore mesebetsi ya rona e tsamaye ka nepo, e kgone ho fihlella sedimong, mesebetsi ya rona. Number 1 Makatolle, re tlameha hore re hlokomele eng bana beso, ha re shebeng taba ya dijo, re eme dijong haholo tsa sedimo tse re di etsetsang sedimo. Re qala hara beke ha o phewa setoto. Ke a tseba hore setoto se a jewa, ha o qeta ho phewa o tla tshela tswekere ho jewe, but ho kotsi ho ja setoto sa jwala bo tlo ritellang batho ba baholo pele bona beng ba mosebetsi ba ja. Ke ya pele, o e hlokomele. Jwale ke kgothalletsa batho hore ha o qeta ho pheha setoto sa hao, hona mo leifo mo phehileng teng, o tlo tlang ho pheha teng ka weekend, tshela setoto hanyane, o ba fe beng ba setoto, o ba neheletse hore setoto ke sena mona. Ke ya pele. Number 2, ha o so entse jwalo, o tshetse setoto seno, o ka nna wa ja wena o ka nna wa ja setoto sa wa tshela tswekere, mohlolo mono ntse o pheha o lapile. Number 2, ka letsatsi la ho hlaba bana beso, kapo ha uwa mabitleng, ha re lokiseng taba ya hore ra tseba hore ka Sesotho motho ha ikisi mabitleng, motho o ya buella, but ina le bokotsi ntho eno kae, kapo ina le mathata. Lwanelang hore ha le etsa mesebetsi ya lona ya Sesotho, ebe lona le ipuellang haholo, mabaka a etsang hore Mofokeng a re le ipuelle ke ya feng, ke yana mona. Motho ha ka nna o phahlela hore ke malome, ke rangwane, ke rakgadi, ke mang, ke ntate, ke mme, ho ka nna wa etsahala hore yena badimo ha ba mo utlwi, ho ya ka melato ya hae e teng sedimong e shebaneng le yena le badimo, ho ya ka dikoloto tseo yena na le tsona tsa badimo, ho ya ka dikoloto tseno. Jwale o fumana hore badimo ha ba mo utlwi yena self. So ka tsela e jwalo, mosebetsi wa hao o tlabe o sa finyella sedimong ka lebaka la hobane o buhelletswe ke motho eo le horeng yena sedimo ha se mo utlwi. Number 2, le wena etsa sure ya hore pele o tlo phahlela mosebetsi wa hao phoofolo kapo o ya mabitleng, sheba relationship ya hao le sedimo hore ha ona memeya eo khavileng, eo sirelang sedimo. Di a etsahala o fumana hore wa thebuleha,
o ntso phela kapo diqeto le dinyama tse ba o kenyeditseng bona tsona ka meriana di ukwaetse badimo ha ba sa o bona di o fifaditse. So make sure hore ntho tse kang tseno wa di ela hloko pele o tlo etsa mosebetsi wa badimo. Number 4, ha o etsa mosebetsi wa badimo ho qeta ho hlajua, batho ba bangata ba concern ka taba ya nyoko fela. Ha o qeta ho hlabua ho etswa mosebetsi wa badimo, bontate ba tla ntshetswa maleu ka Sesotho ke nama e beswang ke bontate ho motho e seng Mosotho. Make sure mono ho beseng mono ho na le nama eo e besang pele, then o ise ka moo beileng dintho tsa hao tsa mosebetsi ka teng. Mahaeng batho ba ntse ba na le mekgoro, ha o dula ha toropong mona makgoweng jwalo ka bo rona, ka more o tla bo beile dintho ka ro yona jwala le dieng. Pele o lo tsholela batho bane mane kapo batho bana ba lo tshola maleu, o bo so o isitse dijo tsena ho beng ba tsona, cause ho kotsi hore batho ba ka ntle kapo batho fela ba je pele ho beng ba mosebetsi beo wena o itseng o ba etsetsa mosebetsi. Phoofolo ena o e hlabela bona kapo jwala bona o bo etsetsa bona, e leng batho ba robetseng. Jwale batho ba bang ha ba ya mabitleng ba tla nka mohlaba, le ha batho ba bang ke politiki ke tla e lokisa ka tsatsi le leng, ba re ho kotsi ho ya ka jwala mabitleng. Ba bang hape ba nka mohlaba ba lo sebedisa. Mohlaba ke jwala bo sokang bo hlohlwa bo ntse bo na le moroko, ba bo isa mabitleng ba lo bua ka bona. Ba etsa eng? Ketso ya hore ho fuwa beng ba mosebetsi pele ho ka fuwa batho. A ke tsebe re page e one. Ska le bala subscribe mono ngwaneso. 068 213 4374 residency ya Movale Sebokeng zone 6 extension 2 plus kolo sa September le station sa terene sa residencia. Bana beso, ke dintho tse re tlamehang re di hlokomele hore mesebetsi ya rona e tsamaye hantle, mesebetsi ya rona e ska ya ka tsela e ska ba ya lahleha. E nngwe ntho e ke batlang re hlokomele, ha o entse mosebetsi ska tswela ka ntle ho jarete. Rona ha e re hola ho thwe o tlo dula ka jareteng ho fihlela letsatsi le dikela, horeng batho bao ba etseditseng mosebetsi ba o bone le wena, jwale lona bakgotsi ba lona ba le teng le tla etsa di-up and down ka dikoloi le ba feletse le hodimo le fatshe ho ya kwana le kwana. And ntho eo bo yona e baka bo madimabe ba ntho e kileng ka e bona ka mahlo ka makgetlo. O tlo fumana hore motho o na entse mosebetsi o tswile a o ya kae ka thabeng lo reka jwala, ha kgutla mono o sa lwantshitswe, o sa kapuwe, o so lwana, mosebetsi wa senyeha. So e hlokomele ntho eno, etsa mosebetsi ha o qeta ho hlabua fela ha o dule hae. Haebe le hore mosebetsi ha o etsetse mo o dulang teng, o etsetsa heno kapo ha malome kapo ha mang, etsa bo sekere ba hore o ya robaletsa mo o etsang mosebetsi teng. Tsatsi le o tlo hlajuang ka lona o ya robaletsa mono le dintho tsa hao o robaletse le tsona. The following day ha o qeta ho phuthahala ho phuthwa, etsa bosekere ba go robaletsa mohlolomong mosebetsi o moqebelo. Labohlano o robaletsa mono, Satereta o ntso robetse ha malome, Sontaha wa phutha mehaswana ya hao, o koloma ka ntlo ya batho, wa ikgutlela ha hao o robaletse hore beng ba mosebetsi ba o bone. Le hore lebaka ke hona le badimo ba slow, ba bang ba tlo fihla se le ka mora nako, ba ntse ba fihla late meketeng fela na ntse ba phela, ne ntse ba iphitlhela ka mora nako ntse ba phela. Jwale etsa sure ya hore wa robaletsa, ho bana le dintho tse salang tsa mosebetsi haholo. Ne re tseba ka Sotho to hloho ya malome ya sala le nkgo e tlatlang e nowa ka tsatsi le hlahlamang mosebetsi. E etsetsa eng? Badimo bana ba slow le bona ha ba fihla ba fumane lethonyana. Jwale jwala ba mosebetsi ya bono e be fela, mosebetsi wa le moqebelo o siya nkgo o e beha ka mane, o tla beha le hloho le maotwana ka mono. Sontaha hae ha o so phuthwa, ha ke bue ka letsina, ke bua ka jwala. Ha o so phuthwa nkgo eno ya ntshiwa e tla nowa ke hloho ya lelapa kapo ke motho ya tla ba le teng fela ka nako eno hore bo robaletse. Ye nngwe ye kotsi ka ho fetisisa bana beso, ke kopa tswe tlohellang hore ha le entse mesebetsi be le re after 12 lona le letsa di-FM.
be le tlo jwalo letsa di-FM go tla ntshiwa dipika go jaifuwe go etsala eng. Batho bana hopolang re ba mema mo o ikgutsetsweng teng ba ipholletse ha ba fitla hae mona lona le ba etsetsa marata la ba rasetsa ntho tse ngata le meferefere e etsang gore mekete qetelletse e sa tsamaye hantle e tswa hona mono di-FM-eng tseno tsa lona bana beso. So mosebetsi wa badimo haebe mosebetsi wa badimo se ka fetolang mesebetsi ya badimo di-party. Ha o batla ho etsa party etsa party, ha o batla ho etsa braai etsa braai, reka nama ya hao o ntshe dipika tsa hao o itulele o ipitsetse bakgotsi ba hao o etse ntho eno ye o e etsang mono. 068 213 43 74 ke dinomoro tsa Dr. Phoka tseno, ke dinomoro tsa Dr. Phoka. Ke kope tshwarelo ne ke lahlile phone, so batho ba sa ntholang bekeng eo phone ya ka e kgutlile hape. So ho etsa sim sharp ka Telkom ke mosebetsi o mong o motelele. Ke teng bana beso ha re tlhokomele ntho tseno. Then go na le di-extras tse o tlamehang o iketsetse tsona ha o ya mosebetsing. Ha re bua ka di-extras tsena mo le me ke reng o ka etsahala gore o faile diqeto. Etsa sure bekeng eo o tsebang o tlo etsa mosebetsi o ya futha o ya hlapa o ya cleaner o ntshwa o fuwe dintelezi tsa ho ntsha memeya e mebe di cleanwe ho be ka tsela e jwalo hore ha o tlo phahla le badimo o kgone ho kopana le bona, Di-another extras batho ba etsang mesebetsi ba thuswa ke nna ba ya tseba hore hona le meriana e ke ba fang yona lebakeng la hore mosebetsi o phakise o arabellehe sedimong le hore haebe le gona le motho ya tlileng ka meleko ho suthisa mosebetsi wa hao seporong o skebe wa suta. Ba tseba hore hona le meriana ke o fang ona o ka lebese le fresh wa onwa o nwese phoofolo ya hao yo e hlabang pele o tlo e hlaba wa nwesa phoofolo ena le wena o bo onwa. Ha o qeta ho onwa he hona le o tshelang mo hlabelang teng hore batho bana la ka ba batla banka moswang wa hao o skebe wa ba sebelletsa ba batla go kwala mosebetsi wa hao hore o skebe wa tswelella le meriana wa so o nwele o etsa ntho eno. So ho mathuela a heso a Sesotho ha re lokiseng taba ya sephandla ke a tseba hore dingaka tse ngata di kenya sephandla. Ha ile wena yo o yentseng mosebetsi sephandla sa pudi eo e hlabileng ha ebe sephandla sa hao o ska se kenya batho ba bang unless e le hore kobela ka ngaka mongaki wa lona ke yena entse mosebetsi o etseditse bana ba lefehlo kaofela le ka nna la tsipelana mono sephandeng seno. He ke bua ka Basotho a ke no e hatella haholo taba ya sephandla cause ke taba ya Mazulu haholo le merabe e meng e etametseng Mazulung. So ha ke no e hatella haholo di utlwahale but nka thusa ho Mazulu a sa phetse Sesotho nako e telele le haebe le go entse mosebetsi o ha lona le kenya sephandla seno. Ha ile mosebetsi wa habo mme o tla o kenya ka letsohong le letshehadi, ha ile mosebetsi wa habo ntate ka letsohong le letona. Mosebetsi ha le o etseditse motho ye mong ka hare leloko ya moholo ya sa robetse le ka nna la shera lekoko leno la sephandla. Mara ha le o etseditse wena ha ebe sephandla sa hao bana biso hore mosebetsi o tsebe o qonda o tsamaye ka tsela le ka nepo bana biso. Ke a leboha khutlo tse nne tsa lefatshe ke makatolle wa kgogo dikatuwe makatolle wa topo tse tshweusele tsa mangopeta o la isupa kopana motho le modimo wa hae makatolle o kgata tsela mo ileng siko teng o tlo sa lefifi bathong o ba apisa ka kganya thotlo sala hantle.